Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala Sayyidina Muhammad, ya Karim. Keu bandum bansa lôn, teungku-teungku nyang ulôn peumulia, nyoe na kheueh haba peunyata nyang ulôn peusampoe bak ureuëng droeneuh. Mudah-mudahan jeuet keu manfaat bagi droeneuh dan keu ulôn. Dan nyoe jinoe lôn baca seumpena milad GAM nyang keu-44 thon, dari thon 4 Desember 1976 sampoe 'an 4 Desember 2020. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, dengan izin Allah, geutanyoe ka tateumeung meusapat bak tapeuingat milad GAM keu-44 thon bak uroe nyoe nyang ka lheueh talewati saban-saban deungon peunoh liku-liku nyang meumacam bagoe dalam watée leubeh-leubeh nibak dua keuturonan nyoe. Tujuan tapeuingat uroe rayeuk nyoe na kheueh mangat taingat keulayi syuhada, peumimpén-peumimpén, dan rakan-rakan geutanyoe nyang ka awai geuwoe ubak Po teu Allah nyang yakin keu buet suci nyoe. Seumoga Allah Subhanahu wa Taala beuneuteurimong bandum amai ibadah, beuneupeuamphon desya ureuëng nyoe, dan neupeuduek sajan aulia dan anbiya. Amin. Bagi geutanyoe nyang mantong udeb, insya Allah akan tasambong buet nyoe deungon peunoh tabah até meunurot kadar keumampuan droe teuh maséng-maséng. Adak ka habéh umu teuh, maka amanah nyoe payah tapeutreun bak generasi ukeue deungon tabri peundidikan Aceh nyang beutôi. Seulayeue 44 thon peujuangan GAM nyoe, le peue nyang ka keujadian dalam tuboh GAM keudroe dan meunan cit peurubahan politik dunia internasional. Maka nyan kheueh peureulée tamuhasabah keudroe seucara beusama, kolektif, peue-peue nyang jroh dan nyang hana jroh nyang ka teujadi, supaya bék rhot bak uruek-uruek sot. Hana trok meukeusut nyoe di geutanyoe, meunyoe di geutanyoe hana tapeukong droe teuh deungon tameusaboh lahé batén, deungon tameuáh peumeuáh meunyoe na salah silap di antara droe teuh, seulama hana meulanggeh deungon geunaréh peujuangan. Bah pih na bida peundapat dan pandangan, tapi wajéb geutanyoe musyawarah dan cok peuneutôh nyang bulat deumi keupeuntengan bansa Aceh ukeue. Uroe nyoe ka leubeh nibak 15 thon nyang tateken damé deungon RI dalam peujanjian MoU Helsinki di Finlandia. Le di antara butir-butir MoU nyan nyang hana jipeujak, malah jikhianati. Nikmat damé dan keuseujahteuraan hana meurata nyang tarasa. Maka nyan kheueh peureulée cit tareunong keulayi hai nyoe sira tatuntot di dalam dan bak pihak internasional, supaya pihak RI jipeupeunoh janji nyang ka jiseupakat dalam MoU nyan. Keu bandum para pihak peumangku keubijakan nyang teulibat dalam proses nyoe, saban-saban tameuseuôn tanggong jaweueb tapeuseuleusoe buet nyang hana seuleusoe nyoe. Meunan cit deungon doá restu bandum lapéh masyarakat dan bansa Aceh ateueh rhueng donya bak tapeugisa keulayi maruah, harkat dan martabat bansa Aceh. Mudah-mudahan Allah neubuka pintoe até dan neubri peutunyok sabe keu geutanyoe banmandum bak jalan nyang sulu, bak tasambong buet suci nyoe, bak tapeuék harkat dan maruah bansa Aceh keulayi lagée indatu teuh. Saleuem uroe milad GAM keu-44. ke-44, "Nasrun minallahi wa fathun qarib," peunantu Allah ka toe. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nibak ulôn tuan, Bakhtiar Abdullah, jubir GAM di Stockholm dan anggota juru runding GAM MoU Helsinki.